pa me tu ne ai. So ta na ni ta kin na na ni. Ti hi, jani langa jong adamlou ho iboipi uvin, adam uvin Pathen in damna ape uvin ahivang chu. Atamjo hin amaho hi kihe kha a na, acting ibol tabang uva agel, koi hi kihe lou hi mo. Mi 20, 30 kitaopi chulai lah chu amai hon pholou nu, an pholou ba pa na chu amin hin mi jong khat jong phelou a ei ve. Hia chu, chi apa hin doctor a na mu na, ni ijat na mu ta? Ni li kam ta. Ni li tu ni nga ni. Lou na ijat na ni a glucose a pai pi bol ma ma, apa chom poi ta an pholou. Ajeh chu, athei to ma jan ahin, apa chom poi means, a doctor ho i oi mo hi poi na mo jan a jan ahin. Aja sunga lhagao bu kichip jeh a chu. Ama hi ta hi ama hi jeh a chu mi han na. Ta hi ma diu koi ha hoi lai pon i dong diu. Chi taona ta thua chi sut diu ya. Ta chi sut diu ya na. Chi ta lo bu na ti. Ha? Ama i lo na ti. Sei le chang ta. I lo lo kon ham. Ka tha ko na he. Ipi jeh a ong? Ha? Ka dei cha. Ami kidei cha kithat ko lo hang jong ko. Kidei cha ko kithat thei dan. Itia ka tha ko ham? Pung ijat na? Pung 11. Sunday pung 11 na na. Iti tha ni na ti ma? Chamcha ma la ma kisu. Alunghang bang kono men tina ma kisu sa ni ta. So la ti ding chu le an ko te ho chu ma kilung nung ma te. A kinao ve a ko te lung nung ma ti lung nung kha lung le ta chai ba ma. Ti lhagao phu chu na ma chamcha kisu ni sa ko chu Sunday ni pung 10 na. Amo in timing anei ve he chu. A kitip sao ni thum ni li. Hapta kit kha kit hi aman guntu sa program anei. Program hi guntu cha thei na thil a te ja chu. Tuna cha thil in sa chu. Lunggil ta nampi ta vai hu to diu. Nazareth Jesu min na. La ni ta ma. Nang boi lai ki chan ja ta ta nan ta na. Chi Pathen cha chu. Jesu na chi sa na cho sa. Nang la nang ni la ta na no ka na. Khatvei na hung ko. Khatvei ka hung na. Khatvei ka hung na. Keini thinglhang a ka cheng na hi. Amaho hi ma ka mong to, ka mong to si a. Ajo wa jan tha kiman mu jong chu. Atepi koma chu lai hin het nan kati le communion masanga khat le kong kitao sa va ta. Ale lai lhagao mei kitia nampi kitao khom in gel dom na hung lou ham kati le ka hung kha he. Adam mo wa thi diu phat le bo Pathen ha gel ba. Hichi chu ka pu na, chu chu ka pu na le. Chong lang dam ting le kipa thusei na hung nom lou ba. Ajo jing lang le mi khat vang hung sei te. Ham talou, chat thei talou, athi dinga ma upa jong thi ama Pathen ahung. Ajo jing pa to khat an pu mina hung. Hijeh a chu, idam teng le Pathen thangvah hi kihei lou diu. Chong hin sunga in chai thei ta le jong le. Ibon uva dinga thil pha ta kan dam to. Thil he, lesson le Pathen hou dan jong um ahi na. Anep chat nai ma chalvai gel hi nga ni. Keiho tua ka khovah u. Nangho tujan nei mo, keiho tujan kai mo nai lou. Jan khu a chu ka hao a tai jing ka kita kimu lou lai. Hichan a chu kigenthei a nama dinga kibui. Choi gel phat na kipah thei lou a kipah na jin. Achu tuni jong chu lhagao jong hi huhdoh diu hi. Hallelujah. Jesu na. Jesu na tha ko na. Tha jing na na koi ham? Ha? Achamcha ho na gon tup ta. Itabang na ja gon am? Amo na ham na, na achom ham? Amo na sai tabang ham chu? Avam. Na ni ka chamcha. bol. En mi bol na khat chu. Chamcha hi na bol na. Jing le nung te hin choi to, chu choi to. Manchah dong khat, ja ding kikoi tu na na. Amat diu, amo diu, chi kinau a, asut diu ahi, alungnom mo ahi ti vang, ulta case um ji ta vang jo. Tu chi ma mat ji va chi kikhat ta chi la na. Satan in ajo sei lou, bia to da hi kisei lou. Jesu mina hi kisei lou ji ni. Amen. Chi Pathen cha na ina lo thei ni. Ka hel ham. Nom am nom lou na hel a chu. Nom lou. A nom lou pharap ve chu. Na pau si ka ve chiang ta. Tuna nang na chi na hal ni no. Lhagao mei na het lou lai dia. Jesu mina, hallelujah. In the name of Jesus. Jesu Christ, hallelujah. Na Jesu mina. Nom am, nom am. Alo ho chu lei ti ta pa na jan na lo ho chu. Ko kikhai ho chu ti. Ala an khai lhun ho chi na lom. Atahsa chunga lut talou. Nang na neh chai. Lai jat kin nong lam man atin ting na kan. Asial jeng u he na. Asial jeng u kan na lo ja chu. Pathen a khat na pan te. Jesu na kan na. Khai wa ni ji na. Ka tha le ne ma mi ka lo ni khat ta. Ka sumul pho du ham. Nang na pi sei ta. Mi na bol ni na phung ni sei la. Ha? Thil thil um na. Thil thil um lou na. Pha pha um na. Ala so ki ka ta le. Koi na sa pho, he ko ni ka tin ta sa. Abona a he abo ni. Yang na ni na. Kita chan yang ni than na bol ma, iti na ni mo mo ha. Ha? Upa ni mo bol ha. Bol ha na hi na. Na kho kibang am. Ha? Na kho kibang na. Ka sumul pho ni na ta bang. Ka sei lou ke diu tam. Na nu lou na. Ala na la ha thei ti nam sei sei ta. In la nga hun na mu kit ti chu la. Nan bol kit am nan mu le. Na bol mong mong ta lou din. Nan toh khat in ka lou ngam sei lou. Ka tha lou ta, ta lou ni na phone ka bol va kan bol. Na min ka sei va nei lou ka hal thei chu. No thei nei chu. Na jum va ni na. Ana chin na tong kha kiti vem. Mi ho chong na kichin kiti vem. Hun na chong a ama sapi ni kitung in na ti. Lhagao la pa na pon tho na te ke lhagao mi sa ke. Mi pat pat. Ko kai pi na tu ma. Ma cha na tu lo na mai kha. Hao na ma na chi jia mo na. Hun kai na chi jia. Ai, na ka jao ji lu jo na. Ka he bol u ta, ta bol na la yo he bol u ta. Min ho ka bol na la bol u ka tu. Na ha mo mo na. Na to kha lo ni. Na po to la pa ta le ta na. Oi lai na po la, na po to la. Akama ma ni na. Akama. Thai mo ja ta, ki thal ja ta. Sita, sita, kino ta. Phatna jal ko bol ho. Aman ta mo ta i jal mi dia. Hello ta, hello ta. I phamu ta ta. Akama ki ta mu ta kan ta. Kino ta, kino ta. Amai chao si ta. Chao ta ba na. Ti sa le cho kan ta. Apa ta kya ho cho ti sa ho kan ta. Kino ta, kino ta, kino ta. Ta phuna ka ma phat ki dine cho. Kino ta, kino ta. Jesu, hallelujah. Jesu, hallelujah. Tha ka lo wa, ti cha. Amen. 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 Tho ko ke lo wa, ke lo. Pate yo, ni he lo na. Ta kai ma, ma lai ta. Ka tho do ni. Hallelujah. Ni ta, ni ta, na chu tha, ni ta, tha, ni ta, na pa, ni ta, ni tu, ta, ni ta, ni sa ta, ni. Do, khara karo. Nong tang wai. Na dam ta? Kakipah e. Hichu, hichu, di chan. Di chan tang sa. Na kai ngai ta lo, na pa mai ta lo, na chi ta lo. District nga ni li jen kaumpi le, alou le a jong na cha, achunga kan na nei talou, khat test na bol le, jun test kabol in, blood test kabol in, thyroid test kabol in, ma, imacha aumpoi ati. Ahile imacha umlou le, icha kile le, tampi kan kile le. Adang kagel doh tapon, hichu ahin um keu le, kachan hi. Dam ni ahi, ti. Tun, kaginchat bangin, kahung le, kachanu adam tan. Pathen thangvah te. Oi, pi ho, oi, pu ho, Pathen min, oi, kajana salam kan pi ne.